Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 5 tarík February 2026. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór hókumotor ezazot Rohingyar fuaindor elóm. Bangladecór hókumotor toiyari búthor cánti azazi. Rohingyar sinta, Bangladecór búthot nizor decót wafes zaibor. Hátiyar dóijje dhaiyór kanun, garí gúrar kanun manibor. Thailandor hókumotor toiyari decór razar bút. Bormar military council la moddima kúlibor elan. Saudi Arab Turkir boithók, decóre torki gorí Gazare modot goríbor. Libiyar hókumotor furan presidentor moutor entekal. Arkan State Rohingyar zulumor ocímanar perecan. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Education Ministry office or torfóttun yíanoré ezazot diyé UNICEF or hañsé Rohingyar fuainde mumikká héndilla elómoré hásil gorí faribólla de, héndilla Bangladec Cox's Bazar de, Bandarban district de, Bhasan Char Noakhali area r bútore asé de Rohingya lóti cúru gorí héndilla Bangladecór manúic ókkol mumikká elómor fúañti hásil gorí faribólla de, héndilla Rohingyar gura fuain 2.5 lakor uore foijjonto, ziín niki Burmese language loiyóna elómoré cíkit faribólla héndilla 4000 or uore foijjonto Rohingyar mastor ókkol loibó de híyanor fúañti na. UNICEF or dhaiyór hañsé hókumotor torfóttun Rohingyar fuainde elómoré hásil gorí faribólla zibár modde Bangla thiañ 200 kuror uore foijjonto mumikká hósta ói zaibó, héndilla sairgán zagar modde elómoré cíkanot. Yíanor modde Rohingyar dhaidor murubbi de Rohingyar fuain becá-becí Bangladecór toitta hókumot de UN oré cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti na Rohingyar fuainde mumikká abbar elómoré fori faribólla cúzuk diyé de yíanor uore. Yían óiye de UNICEF Bangladesh report. Bangladecór hókumotor military chief Mister Waker Zaman de Navy r zimmadaror torfóttun Bangladecór February 12 tarikor modde decór razar Prime Minister bút gorí zaibó de íbar modde bútor modde honó perecani de ocánti no foóñsibólla de decótta manúic ókkol azazir torof, cántir torof fottí zonor mon maik loiyóna bút di zai faribólla buli, tarálla buli hefazoti entezam toiyar gorí zaibó de éçe bútore Bangladecór hókumotor military chief or torfóttun elan goijjé de éçe bútore BGB, RAB, fulic edde héndilla aró hókumotor ziín niki special force ókkol, ziín niki héndilla Bangladecór Navy side or torfóttun 5000 or uore foijjonto héndilla zaga ókkolor modde safety r sáte manúic ókkole bút di faribólla de, honó ocánti no foóñsibólla de, bekanuni ham no goríbolla de, héndilla hóraf manúic ókkol ziín niki bútor uore perecani foóñsaibólla saá de ítarar uore fúañti action loi faribólla buli Bangladecór hókumote bútolla becá-becí entezar goijjé buli military chief e elan goijjé de híyanor fúañti na zimma diyé de hítararé cántir torof gorí adai. সেনাবাহিনীর 1 লক্ষর উপরে সদস্য ডিপ্লয়েড আছে, ডিপ্লয় করা হয়েছে। বিমান বাহিনীর 3730 জন সদস্য, এয়ারম্যান, ডিপ্লয়েড আছে এবং নৌবাহিনীর 5000 সদস্য ডিপ্লয়েড আছে। তাছাড়াও পুলিশের 1.5 লক্ষ, আনসার ভিডিপির 6 লক্ষ, র‍্যাব, বিজিবি মিলে এবং বিএনসিসি সবাই মিলে একটা বিরাট সিকিউরিটি ফোর্সেস, যাদের কাজ হবে এই নির্বাচনের সময় নিরাপত্তা প্রদান করা। Goríbolla de, decóttar uore perecani no foóñsibolla de, 12 tarikor modde hámaka bút ói zaibó buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar Arkan State ottún genocide de kotol am zulum háiyona Bangladecót foóñsai de e Rohingya refugee r mabala mumikká aibó de Bangladecót razar bút bade hókumot ibár uore Rohingyar mabalar uore hon torikare hól gora zaibó yíanor uore Rohingya ókkole sinta báfana gorédde híyanor fúañti na Bangladecór bútore ehón duwa dhai zibá BNP de, zibá Darifalla Zamat hoóde dhai hítara dunúattor hottún mumikká búthor modé hissá loi zaibolla toiyari lodde híyanor fúañtina. Zibá niki Awami Lig furan Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor partire hámicálla ben goijjé de híyanor fúañtina. Zamat edde zibá Darifalla héndilla BNP torfóttun mumikká búthor modé hissá loi aiyé dóre hon torika loi mumikká Rohingyar maamlare hól goríbo, ar Rohingya ókkol hon torika loi nizor decót zai faribó, zibár modé 100 miliyon ór foijjonto maincé Bangladecór bútore razar bút di zaibo de íbat Rohingyar maamlare hon torika loi hól goríbo, yíanor uore sinta báfona gorédde híyanor fúañtina. BNP torfóttun Rohingyar maamlare hól goríbolla kucíc gorí zaibo buli hoi yar age elan goríleyó mumikká tará power boni aiyé dóle cántir torof nizor decót wafes zai faribó de híndilla torika loi maamlare hól goríbo. Myanmar Arakan State-or bútore Mog hátiyar dóijjere daittor hottún ehónor thaimor modé ziín niki héndilla garí gúra ókkol solade manúic ókkole ain kanunore hommanot di hítarar uore sáza di zaibolla kanun uggúa fas goijjé buliyó Mog hátiyar dóijjere dhaiye elan goijjé de yíanor fúañtina. Héndilla garí solaibór thaimor modé mobailore nosaibolla de, nicá háiye de, héndilla becá beci ocántir hálot loina garí gúrare nosolaibólla de, ziínor zoriya iskul edde, héndilla hospital edde, rasta gáçar modé garí gúra ókkol dáke notíya goráibolla buli Mog hátiyar dóijjere dhaiye mana goijjé de híyanor fúañtina. 18 bosór nise asé de hítarare héndilla garí solaibór laisens diya nozaibó. Héndilla bekanuni kanun ókkol nomanina garí gúra soladde ítarar uore mumikká ekcon loibolla buli kanun íba fas goijjé de híyanor fúañtina. Decótta manúic ókkolore garí gúra solaibólla de, héndilla garír fisóttu boiyé de motorsaikelor bútorottún hér tákibolla de, héndilla garír kanunore fottí ekzonor torfóttun manibólla buli aziya aros goijjé, zibár modé mumikká becá beci sáza dibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Thailandor rajdán Bangkok lóti cúru gorí February 8 tarikor modé decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibo buli hoi toitta hókumotor zimmadar Mister Anutinor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina. Thailandor bútore ehónor thaimor modé decótta ókkole fosón gorédde party óilde zibá niki Move Forward Partyr zimmadar Mister Pita hóde party íbare báñgiyena ehónor thaimor modé People Party buli hoi nam didi íba becá beci dhoóñr party boinné de híyanor fúañtina. Zibá niki héndilla Mister Natapong hóde íba mumikká decór Prime Minister boni faribó de héndilla nam garamot diyé de híyanor fúañtina. People Party hóde íba Move Forward Partyr torfóttun boni aiccé de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé Rohingyar maamala de, Bormar maamala de, héndilla aró becá beci maamalar uore nozor diya de, zibá niki People Party, Move Forward Party hóde íbare decótta ókkole fosón goré de híyanor fúañtina. Thailandor bútore tinnó party mumikká búthor modé hissá loi zaibo de, ér bútore ek lombor óilde People Party, dui lombor óilde Pheu Thai Party, tin lombor óilde Bhumjaithai Party hóde íba mumikká ehónor thaimor modé búthor modé toiyari loileyó héndilla 200-or uore foijjonto mumikká héndilla house seat fadde óile People Party mumikká decór raza boni zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Thailand Report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaingor hókumotor dhaiye adama bazi gorí power re kop gorí 5 bosór hañsé foijjonto decóttar uore lagatar modé zulum goijjé de héndilla militarylla moddima kúli sáza di zaibolla buli ASEANor bútore noiya member boni aiccé de Timor hókumotor de zibá CHRO, Child Human Rights Organization miliyena modot lagedde héndilla sobut loina Timor hókumotor torfóttun Bormar Military Council 10 zonolla moddima kúille buliyó Timor de CHRO torfóttun kanuni statementor modé elan goijjé de yían zana giyé. Moddima kúliyena sáza di zaibo de military chief inor nam dóijje de ér bútore military chief Min Aung Hlaing de, Tun Aung de, Ray Shaw de, Shaw Kre Hing de, Shaw Zeya Shaw itarar de aró becá beci military nise tokkar modé asé de hítarareyó moddima kúli sáza di zaibolla de military zulum gorér din obor decór baára óigiyoi goi ar duniyar torfóttun saf dibolla de oinno aró High Courtor modéyo moddima kúlibolla héndilla maamala ókkol toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Turkir hókumotor President Mister Erdogan Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyador modé sófor goijjé de íbat Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman edde héndilla Saudi Arabor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saudor hókumotor cabinet minister ókkol loiyóre boiçókot mocora goijjé dé íbar modé Saudi Arab edde Turkir hókumot loiyóre sairgán corotor uore muúmikká ham horos gorí zaibolla razi robbodor sáñte muúmikká Turki edde Saudi Arab loi mili decór torki goríbolla de héndilla aró teknolojir uore ham horos goríbolla razi robbot óiye dé híyanor fúañti na héndilla ziín niki Middle East or bútore ferecani ókkol soledde mabala ziín niki Syria, Palestine, Gaza, Yaman, Africa de héndilla zibá niki US President Donald Trump or hókumotor torfóttun Gazare torki gorí zaibolla buli zibá cántir torof boiçók goijjé híbar modé Turki de Saudi Arab loi miliyóre Gazare torki goríbolla de héndilla ferecani ókkol soledde Africa Union or bútore mabala inore hól goríbolla muúmikká ham horos gorí zaibo ar 2030 or bútore decóre torki goríbolla yó nozoriya diyan dibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Saudi Turkey report. Libiyar hókumotor furan President Muhammad Gaddafir fua Mister Saif al Islamor górot ziyán niki Zintan hóde góror modé héndilla kissú hórot maincór dhái héndilla hórtol goijjé dé hálotor modé góror modé zaiyóne guli mariyóne híbare cóhid goijjé buli yó híbar lawyer Mister Khaled or torfóttun elan goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá niki Gaddafir fua Mister Saif al Islamore maijjé dé híyanor modé héndilla hontorar hát asé yían aijjó sáf gorí zanit nofarileyó Libiyar hókumotor dhaiye mabala inore talac gorí zaibo dé yíanor fúañti na ehónor thaimor modé Libiyar modé abbaró ferecani foóñse dé héndilla hálotot mukabela gorá foredde híyanor fúañti na Libiyar furan President Gaddafiye decóitta ókkolore cánti de azadir torof de héndilla becabeci decóre torkir sáñte ham goijjé dé héndilla uggúa maincór fua Mister Saif al Islamore aijja maijjé dé yían fura Gaddafilla becabeci ferecanir afsúsor mabala buli yó hoiyé. Yián óiye dé Libiyar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog Bormar genocide hái basi asé dé héndilla kissú Rohingya ókkol Arakanor bútore begór besahara de héndilla honó duniyar modot nofadde yíanor fúañti Maungdaw, Butidong, Ratidong sáittu de héndilla aró oinno zaga ókkolor modé Rohingya ókkolottún bout kisimor biyaram loidde héndilla aza loi elóm loidde dawai ocút loi becabeci duk fadde yíanor fúañti na din bodin Rohingya ókkolor uore zulum ókkol bec ói aiyédde yíanot nizor janoré basaibálla oinno honókka zaibolla sahara nái dé híyanor fúañti na dece bidece Rohingyalla ham gorédde hítarar hañsé aros gorér Arakanor zobinor bútore basi asé dé Rohingyar hálot becabeci hóraf ói aiyédde híyanor fúañti na duniyar dhaittor hottún Arakanor uore nozor dibolla de modot foóñsaibolla de Rohingya zulumor uore becabeci nozor diyóna tahkikat goríbolla aros goijjé dé híyanor fúañti na mumkin endilla kisimor hálot solodde óile Rohingya becabeci luksan de hótom ói zaibou buli yó ferecanir sáñte report goijjé. Yián óiye dé Myanmar Arakan report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times Media team or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.